joringan tangan. Oh, kuliah lapanya, uranan saya. Onde, tong alayala. Tong alay, sifat tong sampai tabang. Jadi pagi kita polalay, apabila sakit di senda urang. Tong alay, sipung itu langit, anak aduh pai kabalay, anak putih di dalam bilik. Elok lah kita, nan capek kaki, joringan tangan. Oh, kuliah lagi kita, disayang urang. Onde,